os byddwn ni'n cael chat fel hyn gyda nhw, bydden nhw'n meddwl bod fi off ym mhen, neu bod fi, taw dim fi yw neu rhywbeth bydden nhw'n just ddim yn deall, achos mae pobl yng Nghymru, dwi'n meddwl fel yn enwedig, mae lot o safbwyntiau traddodiadol wedwn ni ar y pethau fel hyn, a maen nhw just yn meddwl beth sy'n bod y ti, cad y ben, get on with it, math o beth, yn anffodus, a mae'n mynd i gymryd amser hir i ddod dros hwnna, ond yn enwedig gyda cynulleidfaoedd cefn gwlad, sef rhywbeth, mae lot o bobl sy'n dilyn fi yn bobl cefn gwlad, ac allai ddim gweld lot o reina yn cael chat yn agor lan a siarad am, ma nhw'n mynd trwy'r un pethau a pawb arall, y stresses bywyd a issues, perthynas, poeni am bethau, mae pawb yn mynd trwy'r un pethau mewn bywyd, ond bod rai pobl ddim cweit yn barod i siarad amdano fe.